Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Sehat Bosku. Hai. Alhamdulillah kita kembali dipertemukan ya di channel ini yang selalu mengupas informasi kesehatan herbal dan kecantikan. Nah, dalam video kali ini kita akan membahas ya sebuah ramuan herbal alami yang baik untuk meredakan gatal di tenggorokan. Nah, jadi pengobatan herbal ini salah satu obat yang populer ya, karena memiliki keunggulan ya, lebih aman, murah, juga sekaligus bisa menghindari ya efek samping obat batuk yang diresepkan oleh dokter. Ya, biasanya kan kalau kita sakit pada leher itu, pada tenggorokan, kan biasa kita membeli obat di apotek ya. Jadi itu tanpa resep dokter itu. Jadi memang dikhawatirkan ada efek sampingnya yang bisa membahayakan kesehatan tubuh kita. Makanya kita butuh obat-obatan alami ya. Jadi dalam video kali ini kita akan membuat sebuah ramuan efektif untuk mencegah atau mengobati gatal pada tenggorokan. Bahan-bahan yang kita butuhkan cukup mudah karena kita cuman membutuhkan satu buah jeruk nipis ya, satu buah jeruk nipis. Kemudian kita juga ada setengah gelas air hangat. Nah, ini keduanya ini nanti kita akan padukan ya, nanti kita peras ini ya. Oke, silakan disimak video pembuatannya. Nah, jadi kita sudah belah jadi kecil-kecil ya tomat-tomat ini juga kita akan keluarkan biji-bijinya supaya bijinya ini tidak masuk ke dalam gelas nantinya ya. Jadi nanti kalau kita minum lebih mudah ya, nanti kesedak ini gara-gara biji jeruk nipis. Kita juga bisa menggunakan jeruk lemon ya kalau ada di rumah, tapi kalau mau yang lebih murah bisa kalian menggunakan jeruk nipis ini. Oke, jadi ini cukup alami ya, ada di pasaran. Hai, kita peras ya. Pokoknya masih ada biji-bijinya di dalam, tidak apa-apa lah, terus hati-hati aja ya. Jadi kenapa memilih jeruk ya sebagai bahan alami meredakan gatal-gatal pada tenggorokan? Karena jeruk ini mengandung minyak asiri ya, dan zat lain yang mampu untuk melemaskan otot-otot saluran pernapasan. Jadi selain mengobati atau meredakan gejala pada tenggorokan, juga bisa mengobati berbagai macam penyakit lain. Nah, ini sudah selesai saya peras. Ini segar sekali ya, karena dipadukan dengan air hangat dan satu buah perasan jeruk nipis. Ini enak sekali ini guys. Oke, nanti kita akan coba ini supaya tenggorokan saya ini jadi lebih segar ya.
demikianlah informasi herbal ya yang bisa kami berikan. Jadi tidak usah jauh-jauh ya ke apotik, langsung saja membuat sebuah ramuan herbal dari jeruk nipis, karena cukup menggunakan satu buah jeruk nipis saja tenggorokan kalian langsung jadi lega ya, jadi segar. Oke, demikianlah informasi yang bisa kami berikan. Nonton terus video-video dari Sehat Bosku ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe. Bye bye.